Vailet Kuki Channel thusoh lahkhom miho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chomchom lahchom ho ana vekhom kit u hite. Titanic konglen thu akisei tengle, vannoija ahephalou le ajaphalou, umlou mitin ngaisang khat chu ana hi jingin ahi. Hinlah tumasang chan chun Titanic konglen koima behseh in atahpa lim le gong ana hepha behseh pouvin ahi. Hinlah tunaicha chun Woods Hole Oceanographic Institution ten achesa 1986 kuma ana kapdoh u chu mipi mu thei dingin ana sodoh uvin ahi. Hiche video minute 80 lama sao chu amaho institution YouTube channel Chronicles a chun ana koidoh uvin ahi. Hiche tuinoi kholna kin chu Robert Ballard in ana lamkai ana hi. Geldoh thei chu aphat laiya dinga leiset chunga konglen pen Titanic ama a dinga kholjin maset penna 1912 kuma Southampton, England a kon New York lhung dinga ana kitol laiya chu buhbang ana tah jeh a tosetna ana to a, asunga tou passenger 1500 valin thina ana to u ana hi. Hiche konglen chu tuinoi lam kilometer 2.4 a noi lam tui to a aumna chunga amun hi Atlantic sahlam twipi lailung mile tampi gamla ahi jeh in amuchet holdohna ding hahsa lheh le aphat laiya technology ana lhahsam nalai chu ahi. Hiche jeh a chu Titanic konglen aumna mun chet holdoh chu beithem ana hilou ahin, hinlah research bol hon amano vehicle a camera abul uva kon kongse lim masapen tuinoi lam feet 12400 noiya um chu kapdoh ana hi. Hiche ana kikapdoh lim video footage chu Titanic kiti film in Academy Award amu kal kum 25 lhin kum a vannoi mu dinga ana sodoh u ana hi. Hiche nikho hi vannoi miten amit tah uva sahlam Atlantic twipi noiya gelbang dap noiya umta Titanic lim chu kimkeiya muthei ahina amasapen ahi nalaijin ahi. United States White House a kon thuphondoh dungjuiyin ahung lhung ding nailamcha a Russia in Ukraine chunga gal ahin bol kal kum khat lhinna melchihna dinga United States President Joe Biden in Poland avil dingin ana phongdoh uvin ahi. Amahon aseibe nauva, Bulte nisim 20 a pat 22 nikho chana hi Poland avil a, atoh kibahpi Polish lamkai luboh adeh a Andrzej Duda chule gamkai sunga lamkai chomchom ho toh jong kimutona anei dingin asei un ahi. Tuchung kalsonna hi Ukraine gal chungchang thu toh kimatna Biden foreign policy ti chu Ukraine gal jeh a vannoi economy atohkhahna chule hiche gal hin United States le Europe gam ho a dinga thupoimo pen le kimatna pen khat ahina chunga kalsong ding ahi akiti. United States Senior Officer John Kirby in ana seina a, Joe Biden kalsonna hi United States in Ukraine a dingin akipang jinge ti vetsahna thuthot anei nom vetsahna ahi ana tin ahi. Alangkhat a, Russia in Ukraine gamsung lhanglam le solam gamkai hoa hatah in galkapna offensive achelhahpi jing uvin ahi. Hetgilna neihon asei dungjuiyun, hiche athahbeh a Russia in offensive gimnei tah a ahin chelhahpi nau hi Ukraine President Volodymyr Zelensky in Europe gambung sung achotna adeh a galsat lenna hoa kithopina aneina ding uva akalson donbutna a Vladimir Putin in abol in asei un ahi. Hiche ama kalsonna toh kimat in Ukraine Defense Minister Oleksiy Reznikov in Western gam hon galsat lenna apeh tei diu akinepna jong ana phong ngal in ahi. Aman aseibe na a Ukraine Armed Force ahilouleh gamsung huh sepai te ahi, achamlouva gal kichai tengle NATO gam hijeng diu ahi, hichu NATO interest jong ahi ana tin ahi. Chinese lamkai le palai Wang Yi hapta lutnin Europe gam ho vilna ana nei jin ahi. Hiche akalsonna a chun United States toh spy balloon jeh a akikah hon ahoimo laitah ahi jeng vangin France President Emmanuel Macron toh jong kimutona anei jin. Chule Wang Yi hin France Foreign Minister Catherine Colonna toh jong kimutona ana nei jin ahi. Chinese palai Wang Yi le France President Emmanuel Macron in lam chom chom ahi deh a, China in Europe gambung ho toh akikomtonau sutjom ahina ding deisahna thua kihouna ana nei lhonin ahi. Chule Western gam hon China chunga trade, technology le commerce chungchanga vetsuina anei ho alahdohna dingun temna jong ana nei jin ahi. Hinlah Ukraine chungchanga Russia in gal abolna chunga demna anei nom pon, chule Russia sanction bolkhum nau jong ana pom thei pouvin ahi. Hiche jeh a chu China le Europe kikah ho ana hoimo lheh a, ahi deh a Western gam hon China, Russia toh akikhutsan nom joh a akoi u ahi. Hinlah Wang Yi in hiche thua hin, China in hiche gal thua hin koima panpi tum anei lou u chule China te dinmun ahi dan ana seiyin ahi. Hinlah hiche bilateral meeting a hin alangto gel a Ukraine gal thua chamna ahung umdohna dinga pan alah cheh lhonna dingin kiphatsahna ana nei lhonin ahi. France President Emmanuel Macron in jong vannoi jin boina, chouna tampi ato laiya hi China toh akithua panlah khom ding adeisah dan le climate change thua panlah khom angai dan ana phongdoh in ahi. Chinese palai Wang Yi hi 59 channa Munich Security Conference a jong pan alah ding ahi. Hiche conference chu nisim 17 nikho a pat 15 chan chelha ding ahin, vannoiya lamkai len adeh a Emmanuel Macron, United States Vice President Kamala Harris hon jong pan alah dingun akiseiyin ahi. Chule hiche conference a hi Chinese palai pan Western gam lamkai ho, Germany, Italy, Hungary le Russian palai ho toh jong kimutona kihouna anei dingu ahi. Panama muna bus tohset jeh in mi 39 val in thina ana toh tauvin ahi. Hiche thilsoh chu gampam tichu migrant mi 90 val touna bus chun Darien Gap tia kihe mun haltah le gimneitah thinglhang gam Colombia Central America lhunna lampi ahopa lhanglam twipi coastal province a pansa na mun Chiriquí kiti mun lhung dinga alhai lai uva tohsetna ana toh u ahi. Hiche lai mun chu Costa Rica toh kigamgitna mun ahi. Panama Social Security Authority ho seidan in mi 20 val lam jong laltah in hospital mun lhut ahiuve atiuvin ahi. Libyan twipi pam toh kinai lama gampam mi migrant ho touna kongin tohsetna ana toh jeh in mi 73 val ageinau kihelou athi hita ding uvin akiseiyin ahi. International Organization for Migration hon Twitter a ana sodoh nauva, tohsetna chun mi sagi vel ana sohcha uvin, mi 80 vel touna dinga ginchat um twikong chu solam Tripoli gam Kasal Al Kayak a kon kipatdoh uva Europe gam lhunggo ahiuve atiuvin ahi. South African gamsunga hui le go hattah a ana kithoa twilet jeh in mi 12 lamin thina ana toh tauvin ahi. South African President Cyril Ramaphosa in National State of Disaster ana phongdoh toh lhonin, gamsung pumpia intensive response chelhahpina anei uvin ahi. Gamsung ho province ko lah a sagi tah hi hiche twilet hin hatah a atohkhah in akiseiyin ahi. Nitin thusoh in aseina, hiche twilet jeh in chenna in le lou tampi le nitin kimanchahna neh le chah, chule infrastructure tampi asetai atin ahi. Thusoh panna pat achaina chan ngai ho jouse, achung cheh uva akipa nau kahin phong uve. Thusoh thah imu kit kah uvin, nabonun mangpha le chibai.